Alhamdulillah hari ini bikin maksuba. Kue maksuba ya, kuenya wong Palembang nih. Seperti ini, kita lagi proses pemanggangan ya. Ini maksubanya sudah lapisan kelima ya. Ini adonan kue maksubanya ya. Nah, kue maksuba itu ya, kue khas Palembang ya, yang rasanya manis dan legit seperti ini adonannya ya. Ini kue maksubanya kita panggang ya, lapis per lapis seperti ini. Nah, ini kita oles dengan mentega dulu ya, seperti ini. Ya, setelah itu kita siram dengan adonan ya, begitu seterusnya sampai adonannya habis dan kuenya matang ya. Nih seperti ini nih tuh. Nih sekarang tinggal kita panggang ya. Nih adonannya ya, kental sekali seperti ini. Kita panggang dulu ya kue maksubannya. Nah ini ya kue maksubannya. Your silhouette in the moonlight shine. With my love you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that I'm complete. I'm in love.